Reprezentante Embaixada Japaun iha Timor-Leste ho ekipa hala'o vizita ba prizionál iha Becora. Tersa-feira semana ne'e, reprezentante Embaixada Japaun iha Timor-Leste, atuál diretora UNAFE, Zonso Irei, informa, UNAFE hanesan instituisaun ida ne'ebé suporta programa reforma prizionais iha Timor-Leste. UNAFEは、UNODCと一緒に、東ティモールの刑務所の改善のために協力しております。そこで、現在の東ティモールの刑務所における取り組みを見せていただくことで、本日は参りました。 Ohin loron, ami-nia vizitasaun ne'e ho objetivu ida katak, nu'udar instituisaun UNAFE hamutuk ho UNODC, ami implementa hela programa suporta reforma prizionais sira iha Timor-Leste. Tan ne'e ami vizita mai ami-nia ekipamentu ne'ebé fó, i depois ami-nia programa, guarda sira ne'ebé simu treinamentu iha Japaun ne'e servisu oinsá, ami vizita para haree. Enkuantu Diretór Guarda Prizionál Becora, João Domingos hatete, objetivu husi vizita ekipa Embaixada Japaun mai iha prizaun Becora ne'e atu fó formasaun ba guarda prizionais sira kona-ba jestaun servisu prizionais nian. Tuir nia, formasaun ne'e sei hala'o durante loron tolu, no sei komesa aban kuarta-feira, sei realiza iha Ministériu Justisa. Kooperasaun ne'e entre Diretór Nasionál mak bele fó, maibé iha formasaun ida mai husi, atu fornese formasaun ba iha guarda prizionais sira. Ne'ebé ne'e sira programa mai sai, mai vizita prizaun. Mai haree situasaun, guarda prizionais situasaun, no mós dados situasaun. Mai sira objetivu ida, mai atu fó formasaun ida ba iha guarda prizionais sira. Formasaun kona-ba jestaun ba servisu prizionál nian. Ya. Aban, hahú aban ba loron tolu. Iha Ministériu Justisa, ne'e aban ita-boot sira bele ne'ebá, tanba nivel ita-boot sira clear ne'e. Oke, aban iha Ministériu, depois envia ita-boot sira para informasaun. No totál prizioneiru ne'ebé daudaun iha prizaun Becora hamutuk 447, no sira ne'ebé prizaun preventiva hamutuk na'in 87 restu ne'e. Prizaun koordenadu ne'e ema estranjeiru iha na'in tolu, husi Indonézia na'in rua, no Bulgária na'in ida. Reportajen Febriana dos Santos, Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.